will meet men there. Thixo nizodibana nomuntu I pha will appear in the cloud nizovela kwilifu pha on the mercy seat. phezu kwehlelo So the sokuqhamagusha high priest could not just enter there ngakho anytime. bengakwazi ukungena nangeliphi na They had to ixesha go at a specific time, bekumele angene ngexesha elibekiweyo dressed in a specific way, enxibe ngendlela ethile walking in a specific way, ehamba ngendlela ethile because they were getting to the presence of the Ngoba Lord. bengena ebukhoneni When you benkosi get to the presence of the Lord ngena even ebukhoneni today, benkosi you nanamhlanje must have the right dressing, kumele ube nesinxibo esiqondileyo dressed in the righteousness of the word, ubulungisa belizwi dressed in the garments of the word. unxibe ngesinxibo You must selizwi have the right walk, kumele ube nohambo walking eluzeyo with God, uhamba noThixo having the right testimony, unobungqina obuqondileyo else you die. ngaphandle kuba Says nufe they must not enter there akumelanga bangene pha anytime they want, nangeliphi ixesha abafuna that he ngalo die not. ukuze bangafi In verse 11, inkolo 11 and Aaron shall bring the bullock of the sin offering, which is for himself, and shall make an atonement for himself and for his house, and shall kill the bullock of the sin offering, which is for himself. That is Leviticus 16, we are in verse 11, verse 12. And he shall take a censer full of burning coals of fire from off the altar before the Lord, and his hands full of sweet incense, beaten small, and bring it within the veil. And he shall put the incense upon the fire before the Lord, that the cloud of the incense may cover the mercy seat, which is upon the testimony, that he die not. And he shall take off the blood of the bullock, and sprinkle it with his finger upon the mercy seat eastward. Before the mercy seat shall he sprinkle off the blood with his finger 7 times. Leviticus 16 kolong 11 makayisondeze uAaron inkunzi entsha yenkomo yedini lesono elile lakhe azicamagushele okwakhe nokwendlu yakhe ayiqhele inkunzi entsha yenkomo yedini lesono elile lakhe makathabathe ucedevu luzele ngamahlahle omlilo esibingelelweni esisebusweni buka Yehova azalise izandla zakhe ngesikhumiso esimnandi esicolekileyo asingenise ngapha komkhusane asibeke isikhumiso phezu komlilo phambi koYehova ukuze ilifu lesikhumiso lisisibekele isihlalo sokuqhamagusha esiphezu kwesingqino ukuze angafi wocaphula egazini lenkunzi entsha yenkomo alifefe ngomnwe wakhe esihlalweni sokuqhamagusha ngasempumalanga nangaphambili kwesihlalo sokuqhamagusha afefe ngenxalenye yegazi izihlandlo ezisiqhenqe ngomnwe wakhe. Getting into that holy place, ukungena kulandawo engcwele, in that holies of holies, kulangcwele kangcwele, required the blood. kufuna igazi. And then he had to sprinkle that blood 7 times, which was typing the blood sprinkled for the 7 church ages. And it was on the eastward. As we saw these cherubims in Genesis 3, they were at the east of the Garden of Eden. Amen. Revelations 2 verse 7. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Lo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amabandla. Lo weyisayo ndiyakumnika ukuthi adle kumthi wobomi ophakathi kweparadise kaThixo. May God add the blessings to the reading of his word. You may take your seats. There is a promise again that people will eat of that tree of life. Remember the cherubims were guarding that tree of life, that people may not eat of it, lest they eat and live forever. But God wants people to live forever. So he is making a way for the overcomers
abeyisi for those that will come by the flaming sword, esenzela abo abazoza ngehele for those livuthayo that will come by the anointing of the cherubims, esenzela abo bazoza ngentamiso yekherubhi that they may have a right to eat of the tree of ukuze life, babe nelungelo lokutya kumthi wobomi so that they may live forever. ukuze baphile kunaphakade. So we find that Siyafumanisa these cherubims ezi kherubhi were always connected zazihleli ziqhagamshelene with the meeting between God and man. nomntu nokudibana komntu They are noThixo, connected to God and they are connected to man. ziqhagamshelene nomntu ziphinde ziqhagamshelene noThixo. And it was cherubims, Kwakuzikherubhi but carrying one sword, kodwa ziphethe ihele linye, the flaming sword. ihele livuthayo. And the word of God Nezwi likaThixo is a two-edged sword. lilihele elisika nxa zombili. So there are many cherubims, Ngakho zininzi but ikherubhi they carry one sword, kodwa ziphethe ihele linye. because you come with one word of God, Uza nezwi elinye likaThixo, not a word for that one, hayi izwi and a lelowa, different one for that one, nelizwi elahlukileyo kulowa, but it's the word of God. kodwa lizwi But likaThixo. here we find in Genesis Kodwa safumanisa uGenesis apha that man sinned, umntu wenza isono, and when man sinned, umntu esona. okay, did I give my title? I want to speak on cherubims guarding the mercy seat. Ndifuna ukuthetha ngekherubhi zikhusele isihlalo sokuchamagusha. Cherubims guarding the mercy seat. Kherubhi zikhusele isihlalo sokuchamagusha. Now, when man sinned Manje umntu esona in the Garden of Eden, emyezweni wase-Eden, God, who uThixo is a righteous God, onguThixo olilungisa brought a penalty, wazisa umgwebo, brought judgment. wazisa umgwebo, He judged the serpent wagweba isingamntu for introducing sin. ngokuzisa isono, He judged the woman wagweba for owesifazane listening to the serpent ngokumamela isingamntu, and be deceived by the serpent. walukuhlwa He zisingamtu, judged the man, wagweba indoda Adam, uAdam for going with the woman. ngokuhamba kunye In fact, he nomfazi, judged the ground wagweba nomhlaba in place of Adam. endaweni kaAdam. Amen. But God, Kodwa uThixo who's a righteous God, onguThixo olilungisa amen, judges sin. ugweba isono. So he came to show Ngakho weza uzobonisa that you pay for sins. ukuba uyazibhatalela izono, Until today, kude kuthi you namhlanje still pay for your sins. usazibhatalela izono zakho. That's why you need to keep short accounts with Yikho God. kumele ulungisise ubomi bakho msinyane noThixo. Brother Branham says, Uthi umzana uBranham quick repentance uthi ukuguquka msinyane holds the wrath of God. uyayimisa ingqumbo That's kaThixo. why when you've done something wrong with God, Wenze into engaqondanga you must kuThixo, repent quickly kumele uguquke msinyane to hold the wrath of ukuze God. uyinqande ingqumbo Otherwise, you kaThixo. will pay for Okanye it. uzoyibhatalela, You will pay for sin. uzobhatalela Don't isono. think you will get away with it. Sucinga uzophunyuka kunye nayo. A righteous God uThixo will lilungisa, always judge sin, uhleli egweba isono, irrespective of who's doing it. ungakhathaliseki ubana ngubani osenzayo. Even the prophet of the age Nomprofeti wesigaba paid wabhatala for his sins. ebhatala izono zakhe. Amen. It doesn't matter who you are. Awukhathaliseki ubana ngubani, When you are doing sin, awusenza isono. God is a God of judgment. uThixo nguThixo womgwebo, You will pay for your sins. uzobhatalela izono But zakhe. then we find Kodwa safumanisa not only hayi nje cha did he judge sin, agweba isono sodwa, but he made a way. kodwa wenza ihoba, He made a way wenza ihoba to come back. elokubuya umva, He made a way to come back. wenza indlela yokubuya A way umva, of restoration. indlela yokubuyekezwa. Because God Ngenxa is yobuThixo also a God of mercy. unguThixo wenxeba, He is also a merciful God. unguThixo onenxeba. So we find here in Eden, Uyafumanisa apha e-Eden for the first time, okokuqala as a way to restore fellowship ukuze akwazi ukubekeza ubudlelwano again between God and man. kwakhona phakathi kwabantu noThixo. God slew an animal. uThixo waxhela isilwanyana. We see for the first time Siyafumanisa the okokuqala first animal isilwanyana that sokuqala was ever killed in this eseke world, saqhelwa kweli that hlabathi, was ever slain in this eseke world, saqhelwa kweli was hlabathi, slain by God. saqhelwa nguThixo. And that animal, Esasilwanyana he could have taken a goat, wengathi abathi ibhokhwe, he could have taken a lion, wengathi abathi ingonyama, he could have taken whatever, wengathi abathi lantoni, but God
took a lamb, uthixo wathabatha a imvana ram, wathabatha inkunzi egusha amen, a lamb, imvana because in his mind, ngoba engqondweni yakhe before the foundation of the world, kweseko sehlabathi a lamb was slain. imvana yakhelwa Now, for the first time on earth, okokuqala emhlabeni as a restoration njengendlela kubuyekezwa of fellowship yobudlelwano between ubudlelwano God and man, phakathi kwathixo nomntu because he's a God of ngoba mercy, unguthixo wenxeba he slays a lamb. waxhela imvana First time okokuqala that blood was spilled, igazi it lichithwa was God slaying a lamb, yayinguthixo echela imvana making a way for his children, esenza indlela esenzela abantwana for bakhe Adam and Eve, u-adam to no-efa get fellowship with God ukuze again. bafumane ubudlelwano kunye So nothixo that wakhona fellowship ngakho oba budlelwano was a fellowship kwakuyibudlelwano under the blood. ngaphansi kwegazi Until today, kude kuthi namhlanje fellowship with God ubudlelwano nothixo requires the blood, budinga the igazi blood of the Lamb. igazi lemvana Then we find sifumanise ke when ngoku Cain and Abel was born, uKayini no-abheli bezalwa they were born bazalwa when sin had already taken Adam and Eve out of the Garden of Eden. isono sesisuse u-adam no-efa emyezweni waseyideni Amen. And here we find Cain and Abel. apho safumanisa uKayini There no-abheli came a time kwafikela ixesha they needed to worship. kwakumele banqule They went to that eastern gate baya pha kulesango lasempuma in the Garden of Eden emyezweni to waseyideni worship God. ukuze bayonqula And uthixo there we find siyafumanisa phaa Cain brought his worship, uKayini wazinqulo but lwakhe it was in vain. kodwa lwalulilize It was rejected lwaphikwa because God does not accept any kind of worship. ngoba uthixo akamkeli noluphi na He does unqulo not accept every worship. akamkeli lonke unqulo Amen. He's got only one provided way unendlela enye and ebekweyo only one provided place. ndendawo enye We ebekweyo need to come to him kufuneka size kuye according to his provided way. ngokwendlela yakhe ayibekileyo Otherwise, it's rejected by God. okanye sizawuphikwa I don't care nguthixo how beautiful the voices are. andikhathali uba namali I don't care how amaphimbo big and nice the buildings are. ubani izakhiwo zinhle How zikhulu beautiful kangakanani the uniform will be. iuniform izoba nkulu God thixo requires worship udinga unqulo in his own provided way. ngeyakhe indlela ayibekileyo Otherwise, it's a rejected worship. okanye lunqulo oluphikiweyo Cain brought a beautiful sacrifice, uKayini wazisa umnikelo omhle but kakhulu that was rejected by kodwa God. wachaswa That's nguthixo why even in the Bible he says, yikho nasebhayibhilini in uthi vain do they worship me, ngelize bayandinqula teaching for doctrine befundisa the ngemfundiso commandments of man. imithetho yabantu There is a vain worship, lukhona unqulo but oluyize there is a worship that pleases kodwa God. kubekho unqulo oluvuyisa Here uthixo we find Abel, kodwa siyafumanisa apho uAbheli who was a shepherd, owayengumelusi caught the mystery of redemption, wafumana imfihlelo yokuhlangulwa caught what God had done wayifumana le nto uthi xa eyenzile to restore fellowship ukuze abuyekeze ubudlelwano between man and himself. phakathi kothixo naye And here he came, apha weza amen, and slew a lamb. wamthela imvana Amen. He came, weza caught that revelation. wafumana And the esasithilelo Bible tells us nebhayibhile that yasixelela by faith, ukuba ngokholo by revelation, ngesithilelo Abel offered a more excellent sacrifice. uAbheli wanikeza idini eliphilileyo He didn't do it out of his own will, akayenzanga ngokufuna but kwakhe he did it according to God's provided kodwa way. wayenza ngendlela ebonelwe nguthixo It might have looked messy. ingabe ibonakala ngathi It might have looked- ayinanceba It might have looked stinking. ibonakala inuka It might have looked whichever way, not unattractive. ingabe ibonakala ingenamtsalane But that was God's provided way for kodwa the indlela time. kathixo ebekweyo ngela And xesha Abel approached him no-abheli weza kuye according to God's provided way. ngokwendlela uthixo ayibekileyo You see, we can't improve uyabona sikwazi ukuphucula on God's ways. kwiindlela zikathixo We need to keep them the way they funeka are. sizigcine ngendlela We eziyiyo can't do better sikwazi ukwenza than bhetele what God wants. kunaleyo uthixo We may ayifunayo have a better idea, singaba nengqondo ebhetele and we may mean well. singabe sifuna ukwenza into But if enhle it's not according to kodwa the word of ungamananga God, nezwi it likathixo will be rejected. izawuchaswa So here Abel, apho uAbheli the shepherd, umelusi caught the revelation wasifumana isithilelo of the mystery of redemption. semfihlelo yokuhlangulwa Amen. When Jesus, uyesu who was the Lamb of God, owayemvana kathixo even when he was born
born, nalapho ezalwa he got announced to shepherds. wafika waziswa ngabelusi He was announced to shepherds. waziswa kwabelusi These were the people that did not go to school of theology. aba yayingabantu abangahambanga kwisikolo sebhayibhili It was people, brother, yayingabantu that were not kings abengezokumkani and dignitaries, bengengawubahlonitshwa but it was mere headsmen. kodwa bengababelusi nje It was abaqhelekileyo mere shepherds. abelusi The abaqhelekileyo angel came to them isithunywa seza kubo announced the coming of the Lamb. savakalisa ukuza kwemvana The angel came to them isithunywa seza kubo as a visitation njengokundwendwela to tell them ukuzobaxelela what God was doing. into uthixo eyenza Amen. amen And they caught the mystery bafumana imfihlelo of what the angel was yale talking nto about. isithunywa sithetha ngayo When the angel came to them, isithunywa siza kubo the angel spoke shepherd's language. sathetha ulwimi lwabelusi Amen. You shall receive a son uzokwamukela unyana that will be wrapped in swaddling clothes. ozobe emboswe ngempahla That in swaddling clothes zestalini that will be laid in a manger. ozobe bekwe phaa estalini Amen. You know those swaddling clothes. ezangubo Amen. That Jesus was wrapped in. uyesu aye ekuzo Amen. Actually, where you know, it was something that was used in the yoke of the ox yinto eyayisetshenziswa kwijokwe yenkomo to make sure that it sits comfortably in the ox. uqinisekisa ubana ela jokwe lihleli kakuhle It was something that was put there yinto eyibekwe phaa so the shepherds would understand, ngako abelusi babeyiqonda because they deal with the you know with the ox. ngoba baqhubisana nenkomo But being born in a manger, kodwa ezalelwe esitalini actually he had to be born there kwafuneka ezalelwe phaa so that to tell the sheep, ukuze axelele ezinye igusha to tell the other lambs, axele ezinye your igusha time is coming to an end. amaxesha yenu aphela Amen. You stood as a type for me. benime njengesithunzi Now I'm be bringing my announcement to you that the kwazinazisa Lamb of God, emvana kathixo I have come as that Lamb of God. njengemvana And kathixo one of these days, ngenye yele I'm mini going to be slain on the cross. izocela And then emnqamlezweni your time will be over. amaxesha enu azophela And the shepherds nabelusi understood that language. bayiqonda laa It ntetho had to come that way. bafunekise ngolaa They hlobo understood that language. bayiqonda laa ntetho Herod and his people uherodi nabantu bakhe did not understand what was going on. bayiqonda into They eyenzekayo had no angel visitation. babengandilwanga Even yizithunywa today, brother, namhlanje the great mzalwane theologians, abantu abafunda ibhayibhile the amakhulu great denominations amahlelo never amakhulu had an angel visitation. abavumelanga uncedo To be lizingilosi told what God is doing today. kuxelelwa into uthixo yenza He came namhlanje to simple people. weza ebantwini He abalula came to simple headsmen. weza kwabelusi They abalula received an angel visitation. bamkela kuntondolo What wasisithunywa did the angel say? sathini isithunywa What did the angel say? isithunywa sathini kubo Messiah sathi umesiya born. uzelwe Messiah is on the earth. umesiya usemhlabeni This angel came ezi sithunywa to seza tell the shepherds ukuxela abelusi that what Isaiah into ayisaya prophesied about, aprofeta while ngayo the priests are still preaching about it, ababingeleli besashumayela the ngayo virgin shall be shall conceive, intombi izawumitha and the son shall be born of a virgin. onyana azelwe ngentombi nto They are still preaching about it basashumayela as ngayo if it's a coming event. angathi sisiganeko But sizayo shepherds, I'm telling you, abelusi he ndiyandixelela is here. sele ekhona He has come down. wehlile Even today, brother, namhlanje those mzalwane shepherds abo that belusi have received abamngele angel visitation unthetho are kasisithunywa coming with a message. basho nomyalezo He is here lapha because the seventh seal ngoba itshona eqele brings him on earth. We are zisemhlabeni not preaching of the word. asishumayeli They're still ngalena coming. ezayo Shout message umyalezo odanduluko has brought his dissension. umzisile ezantsi We are continuing with the voice ubeka ngenephimbo that he is here. elokubana ulapha ngoku Amen. Because we have received ngoba samkele the angel visitation. ukundindolwa sisithunywa We say he's on earth sithi ulapha while emhlabeni the priests are still preaching ababingeleli that besashumayela he's coming. ukuba uyeza But the shepherds kodwa abelusi were preaching bashumayela he is on earth. sele ekho emhlabeni You see,
He had to come and announce himself to the yabona shepherds kumele aze azoyazisa ngokwakhe kwabelusi because he was the chief shepherd. inxaba wayengummeliso omkhulu Christ was the chief shepherd. Kristu wayengummeliso That's omkhulu why you find Abraham ikufumanisa uAbraham was a shepherd. wayengummelusi Noah Noah was a shepherd. wayengummelusi David uDavide was a shepherd. wayengummelusi Moses Mose was a shepherd. wayengummelusi They were typing babefanekisa the chief shepherd. ummelusi omkhulu Amen. Amen. And God came noThixo weza not to the theologians, hayi not to kwingqongqondonqondo the wise people, hayi ebantwini abazi but izilumki to the shepherds to kodwa announce weza He's kwabelusi coming. ukwazisa ukuza kwakhe Amen. And he came as a lamb weza njengemvana because his flock ngenxa uba umhlambi wakhe are lambs. zigusha His flock umhlambi wakhe are sheep. zimvana Amen. To type ukufanekisa the great lamb, imvana the enkulu great sheep, imvana enkulu Christ Jesus. Kristu Yesu Amen. And he had to announce himself to the shepherds kwafuneka azazise kwabelusi because his people were the sheep. ngenxa abantu bakhe babezizimvu His people were the lambs. abantu bakhe babezigusha And the shepherds nabelusi knows how to take care of the bayakwazi sheep. ukubana zikhathelwa kanjani izimvu They know how to take care of the sheep. bayakwazi ukukhathalela izimvu They are not taken to school for that. abasiyo esikolweni kuloo nto They may be, unqualified according to the standard of the world. bengabe bengafundanga ngokwendlela yehlabathi But God trains them himself. kodwa uThixo ubaqeqesha ngokunokwakhe And he makes them qualified abenze babe ngabantu to abafundileyo take care of the sheep. ukukhathelela izimvu He zakhe qualifies the unqualified. wenza abo abangafanelanga bafaneleke They looked at David. bamjonga uDavide Amen. They were choosing every brother. babekhetha bonke But abazalwane David kodwa uDavide looked so unqualified. ubonakala ngathi But akafanelekanga God kodwa said, uThixo that's the one. wathi nguye lowa That's the one. nguye lowa The one who's a shepherd. lo There. ngumelusi pha Not these warriors in war. hayi aba The one who's the shepherd kodwa there. lo ngumelusi That's pha the one nguye lo that God had come for. uThixo ayemzele Because ngenxa yoba his people are the sheep. abantu bakhe zizimvu And the shepherd nomelusi knows how to take care of the sheep. uyakwazi ubona zikhathelwa kanjani igusha You see, the sheep uyabona igusha is the kind of an animal sisilwanyana that needs esidinga to be taken care of. ukukhathalelwa When it is lost, xa silahlekile it can't find its way back. asikwazi ukufumana indlela yaso yokubuya kwakhona When I grew up, ndikhula amen, I used to look after sheep and goats. ndandiqhele ukukhathalela ibhokhwe negusha My father's cows were in another home, so I was not Inkomo- looking after cattle. iinkomo zikatata zazikwenye indawo ngakho But I was looking ndandikhathalela after sheep and goats. kodwa ndikhathalela ibhokhwe negusha Brother, if at the end of the day Then uma kupheleni kosuku there's a goat missing, kukho igusha engekhoyo a goat missing, ibhokhwe engekhoyo I know I can be forgiven. ndiyazi ndingaxolelwa That one is going to come back. leya izowubuya But if there's a sheep missing, kodwa uma kukho igusha brother, I need to wake up while it's still dark kufuneka ndivuke kusesemnyama and go while the sheep are still in the kraal. ndihambe apho igusha To go sisemhlanti and check against the other people's ndiyokhangela kraals kobunye ubuhlanti babanye abantu if our father's sheep is not there. ukuba igusha katata yikho Because pha if it's lost, it's lost. ilahlekile ilahlekile Amen. It does not know how to come back. But a ayikwazi goat, ubana ibuye kanjani a goat Ibhokhwe- comes and goes, ibhokhwe comes and goes. iyahamba ibuye ihambe ibuye So the sheep needs a ngakho shepherd. igusha zidinga umelusi Amen. Brother Branham speaks about, umntwana ubram uthetha sheep ngegusha eating a wheat called a local wheat. zisitsha Yeah, uzawuthi intoni into ingcethile kanye unome yeah. unome We've got something similar to local wheat. yazi sinento ebufana nonome When you get to the side of Tendane there, xa ufika pha ngasekhentani it's the one called Nome. yiyo le ebizwa ubana ngunome Brother Branham would say local wheat is something you find somewhere, or the definition of it, they say
It's a weed you find somewhere in America. umzali Branham waye efanisa nalenga efunyanwa pha eMelika Yeah, or when you check or research it, xa uyijonga you apha will find it's a weed found somewhere in those sites in uzofumanisa America. ubana ifunyaniswa kuloo macala aseMelika. But then there's, to me it makes sense because there's a weed that's similar to it right there in Tsendane. Kum itsho into ethile ngoba ikhona ingca ebufana That when nalena the sheep pha and eKentani. goats eat it, Apho ibhokhwe negusha ziyitya brother, the tummy blasts. isisu sifika sidumbe The sheep becomes crazy. ifike igusha iphambane You can see it becomes mad yayibona ubani iphambene manje once it eats that thing. xa ingatya laa nto We call it unome. we call it loco wheat. And it's so sensitive. laa nto ifika No, the sheep is sensitive. igusha iphatheka kakubi It can sense danger coming iyakwazi ukubona ingozi isiza in terms maybe of, jackal or something like that. mhlawumbi xa usizingcuka okanye into lolo hlobo But when it comes to this thing, kodwa xa ufikela kule nto to that wheat, kulaa nome it eats it. It iyawutya needs a nome shepherd to look after it, udinga umelusi ukuze ayikhathalele not to eat that poison. ukuze ingatyi laa tyhefu Not to eat that poison. ukuze ingatyi laa tyhefu Amen. So it needs ngakho idinga a shepherd umelusi that will give it the right medicine ozoyinikeza iyeza ichiza elifaneleyo once it eats the poison. xa ingatya laa tyhefu That's why, yikho amen, as clever as the church may be, noba ibandla lihlelehlele but kangakanani they need a shepherd kodwa badinga umelusi so that they don't eat poison. ukuze bangatyi tyhefu Amen. They need a shepherd badinga umelusi that will guide them to greener pastures. ozabakhokhelela kwiindawo Where eziluhlaza there's no poison. ungekho tyhefu khona Amen. But kodwa the safety zone for the sheep, indawo yokukhuseleka yegusha amen, they need to hide behind the shepherd. kufuneka zizimele ngemva komelusi Otherwise, if they are not there, uma zingekho phaa they may go and eat the poison zingahamba somewhere. ziyotya ityhefu kwenye indawo. Amen. Branham says in the message, the third Exodus, umzana uBranham uthi kulo myalezo imfuduko yesithathu in the third Exodus, kwimfuduko yesithathu paragraph 213, paragraph 213 says the devil is a real smart, Uthi- shrewd bird. usathani ngumntu olobuqhetseba okrelekrele He knows how to hit the thing before it gets started. uyakwazi ukubana into ibethwa kanjani ingekaqali nokuqala. Oh, have you seen when God moves, Satan moves So also? kwabona ubana uthixo xa yeshukuma nosela nayo yashukuma You get a believer, brother, ufumana ikholwa mzalwane coming to the Lord lize enkosini and happy libe livuya and rejoicing. We livuya go and baptize. mhlambe The siyolibhaptiza believer is happy. ikholwa Then liyavuya Satan moves something sathana angenisa into ethile to come and weaken that believer ukuze quickly. ezokwenzelwa kholwa libe buthathaka. He knows Uyazi how to hit the thing before it ubana even gets started. ibethwa kanjani loo nto ingekaqali nokuqala. And he brings sometimes in the form of a blessing. Manye amaxesha ayize loo nto angathi ibe yinsikelelo But yet the blessing kodwa loo is to nsikelelo keep you away from God. izokugcina ube kude nothixo. Amen. I've seen people, brother, Ndibone abantu mzalwane struggling for a job besokola ukuze bafumane umsebenzi for some time. okwexesha elithile And then emveni here koko we pray. And abasithandaze then they go and they get a job. bahambe bafumane But umsebenzi it's a job that will keep them kodwa out of church umsebenzi for good. ozobagcina bekude nenkonzo ixesha Don't lonke. come and testify of that job. Ungaze uzonikeza ubungqina ngaloo It's msebenzi. not God giving you that. Ayingothixo unikeze loo It's not msebenzi. God giving you that. Ayingothixo unikeze If loo I were you, msebenzi. I would still pray for another Uma job. bendinguwe bendizawuqhubeka ndizazi lo munye umsebenzi. Nothing should stand before between you and Akumelanga God. kubekho into emaphambi Nothing kwakho should stand noThixo. between you and serving God. Akumelanga kubekho into You emaphambi kwakho should make nokwazi up your uThixo. mind Kumele uqinise that I isimoto will yakho. allow nothing. Andizuvumela kwanto. You must know devil's Kumele devices. ukwazi amaqhinga You must kaSathane. not be ignorant of devil's Akumelanga devices. ube ngumuntu ongaziyo You amaqhinga must know how kaSathane. he hits a believer. Kumele ube kwazi ubana ubethe He kanjani knows ikholwa. how to hit it Uyakwazi ubana ibethwe kanjani into before it gets started. ingekaqali noqala. Says he knows it. Uthi uyayazi. Brother Branham says, and the only thing that you can ever do Uthi into to beat him ongayenza ukuze umbethe is to rely on Christ kukuxhomeka kuKristu. and humble yourself Uzithobe and let him lead you. umvumele ubana ukukhokhele. See, Uyabona? you will never do it any other way. Sawuyenze nangeyiphi na indlela. Your intellectual powers will never do it. Amandla akho ocinga asoze ayenze loo nto. You've got to believe it. Kufuneka uyikholelwe. Just rely on him. Xhomekeka kuye nje qha. He is the shepherd. Ungumelusi.
It ain't the sheep's business ayikulo shishini legusha to keep the wolf away. elokugcina ingcuka It's ikude the shepherd's business. lishishini likamelusi It ain't the sheep business, brother, ayilo shishini legusha to keep the wolf away. elokugcina ingcuka ikude It's the shepherd's business. umsebenzi womkamelusi But the sheep kodwa igusha stay with the shepherd kumele ihlale kunye in order to nomelusi be safe. ukuze yona ikhuseleke. Amen. They need to trust the shepherd. Kufuneka zithembe They umelusi need to hide behind the kufuneka shepherd zikhusele ngemva in komelusi order to be safe. ukuze zikwazi ukukhuseleka. Ain't the sheep business ayilo shishini legusha to carry the load. elokuphatha imthwalo That's why you find ikufumanisa the ox the yoke was not given to the ox, to the sheep. ijokwe lalingabekwa phezu kwegusha Oh, it's given to the ox libekwa phezu kwenkabi and the shepherd nomelusi or the pastor okanye is umelusi likened to an ox ufaniswa as a nenkabi burden bearer. othwala So imthwalo. it ain't the sheep business ayilo shishini to carry the load. That's elokuphatha why don't worry about umthwalo. this thing happening there Ukhathazeka and ngento that thing ezingapha, happening ngento there. ezingapha. It ain't your business. ayilo shishini You will lakho crumble uzokudilika trying to carry the load. ngabe ukuphatha A imthwalo sheep is not made igusha to carry yenzelwa the load. ukuphatha imthwalo You crumble. uzodilika. Don't even try to discuss suzama that thing there. Discuss that. You will crumble. The uzodilika. sheep is not made to carry the load. ishishina lenze igusha yenzelwa ukuphatha uyimthwalo. It ain't the sheep's business ayilo shishini legusha to keep the wolf away. elokugcina ingcuka It's ikude the shepherd's business. msebenzi womelusi Amen. It's the shepherd's business. msebenzi womelusi That's why the shepherd needs to know yikho melusi umele akwazi which minister to come and not to come, ngomphi umlungiselo omele aze ngomphi ongamelanga where aze to go and where not to go, kuye where kumele to kuyiwe send the kumele sheep and where kungaphi not to send them. kumele sithumele phi igusha okanye size ngasithumeli phi Because you are keeping the wolf away. ngoba ugcina ingcuka ikude. Amen. Amen. That's my safety zone. yindawo yami yokukhuseleka Is leyo in Christ. ikuKristu. Christ is the word. Kristu lilizwi. That's the safety zone. yindawo yokukhuseleka leyo. Amen. Church, Bandla we are fighting today siyalwa namhlanje an enemy silwisa uchaba that is coming to destroy, to kill. oluzobulala luchabalalise. When you read about the hell being open, ngesihoko sivuleka it was not open lalisengavulwanga in the days of Paul. ngemihla kaPawulu. We don't read about it being open asifundi ngaso in the sivulwa days of Luther, in ngemihla the kaLuthela days of Wesley. ngemihla But kaWesile in this day, kodwa kulowo in mhla this day, kulowo mhla hell is on earth. isihoko siphezu You read komhlaba. even in Revelation chapter ufunde 9, kusitshela saluze sithoba angel that esasithunywa is kicked out of heaven, esikhahlelwe ngaphandle that kwamazulu falls from heaven. esiwa suka emazulwini Brother, he's not coming from heaven. asiphume He's emazulwini not descending from heaven. asehli suka He's emazulwini kicked out of heaven. sikhatshiwe suka He emazulwini falls from heaven iyawa suka and he emazulwini gets given a key. inikezwe He's isitiko not the owner of the key. asingomnikazi He's wesitiko given a key siyanikezwa of the isitiko bottomless pit. senzonzobila And he opens the bottomless sifika pit. sivula And inzonzobila the furnace comes off the bottomless kuphume pit. umsiku lanzonzobila That darkens the sun, ofika wenza ilanga which is a type of Christ. okufanekisa uKristu Darkens the air, kufike kwenza which are umhlaba the omnyama atmospheres. okuyisimo. That's why today yikho namhlanje sin Isono. has become so normal. sifike saqheleka Things that were used to be wrong izinto has ebezingaqondanga become right. zifike senziwa Things that zaqonda were abnormal izinto have ebezingaqhelekanga become normal today. zaba izinto eziqhelekileyo namhlanje Things, brother, izinto mzalwane believers were supposed to run away amadoda from, kumele abaleke kuzo they are comfortable with, bona bazinzile kuzo because the sun ngabilanga is darkened by the furnace lavalelwa bunyama that's coming from the bottomless pit. uma kulanzonzobila Because that angel, njengoba the esasithunywa devil, has usathane been given the key ikezwa isitiko of the bottomless pit senzonzobila to bring hell on earth. ukuzisa isihogo You don't emhlabeni need to go to hell akothenisa ubona ubheke to find esogeni hell today. uzibona isihogo Hell namhlanje is
right on izihoko earth. ziphezu komhlaba I don't namhlanje. care, you may be in the villages, Andikhathaliseki ngoba you may usezilalini, be in the farm, ngoba you usekufamini, may be in the desert, ngoba usenhlango, wherever you are, ngoba uphi it's na, the same. uyafana. Hell is on earth. Izihoko ziphezu komhlaba. But because that angel Kodwa ngoba has sathunywa, been given a key, sinikezwe isitixo. but I've got news, Kodwa brother. ndinendaba I've mzalwane. got news. Ndinendaba. According to Matthew 16, NgokaMateyu 16. according to Matthew 16, NgokaMateyu the 16. church of the living Ibandla God, likaThixo ophilileyo. built upon the revelation, Lakhelwa phezu kwesithelo. built upon the rock, Lakhelwa phezu kwelwalwa. she's given a key, Linikezwe isitixo the nalo. key of heaven. Isitixo semazulwini. As Lucifer opens hell, Lucifer evula we are isihoko. opening heaven. Vula amazulu. As he brings hell on earth, Isihoko we emhlabeni. are bringing heaven on Sisisa earth. amazulu emhlabeni. We don't have to be scared. Akumelanga We soyike. don't have to worry. Akumelanga We are sikhathazeke. carrying heaven with Phethe us. amazulu kunye nathi. Heaven is on Amazulu earth now, asemhlabeni because ngqo. there are people Ngoba who are kwabantu given the key of abanikeza heaven. isitixo semazulwini. Don't be scared Sukoyika of the gates of hell coming against you. ngenxa yamasango esihoko esisemhlabeni. Brother, Mzalwane, it may become darker. kungaba mnyama. We may stay in this cry fontaine Singahlala kule Kraaifontein full of squallies. egcwele izigebenga. You are hearing gunshots every day. Uva ingxolo yemipu mihla ngemihla. People can't even walk to the Abantu shops. bengakwazi ukuhamba beye evenkileni. Brother, I've got news. Sinendaba. Gates of hell Amasango will not esihoko prevail against us. soza soyise It thina. does not say they won't come, Ayithi but they soze won't prevail kodwa against soze us. asoyise. I don't care how many witches may Sibona rise. kukho amagqwika amangakazi Brother, we aphakama. don't even fight on that. Asili namagqwika Gates thina. of hell Amasango shall esihoko not prevail sozoyise against the church kwibandla. that's got the key of heaven. Sinesitixo semazulwini. That's why, brother, Yikho mzalwane, God wants to use people today. Thixo ufuna ukusebenzisa abantu namhlanje. And in order for God Ukuze uThixo to use people effectively, asebenzise abantu ngendlela ezoveza impumela. your life Bomi bakho must be in order. kumele bube ngolungelelwano. Your testimony Ubungqina bakho must be in order. kumele bube nolungelelwano. Amen. If your life is not in order, Uma bomi bakho bungekho ngolungelelwano, your testimony is not in order, ubungqina bakho bungekho ngolungelelwano, even your gift nesiphiwo sakho stops becoming a ministry, sizawuye kuba lulungiselelo. just becomes an entertainment, Lufika nje kube yinto nje yokonwabisa abantu. because there's no life of Christ Ngoba behind it. akho bomi bukaKristu ngemva kwaso. Your house must be in order Indlu yakho kumele ibe ngolungelelwano. for God to use you Uze uThixo usebenzise. and for God to use that house. Uze uThixo asebenzise nelo khaya. I will even come close. Ndizosondela kufuphi. The church must be in order Ibandla kumele libe for ngolungelelwano. God to use that church. Uze uThixo asebenzise elo bandla. If there are Achans in the church, Uma kukho oAkhan apha you enkampini, find people get sick ufumana abantu You find people dying ufumana abantu that besifa. were not supposed to get sick Ohambelanga baphi because the bagule. church is not in Ngoba order. ibandla limanga Because there's ngolungelelwano. Achans in the Ngoba church. kukho oAkhan ebandleni. So the church must be in order. Ibandla kumele libe ngolungelelwano. Cherubims guarding the mercy seat. Kerubi zikhusele isihlalo sesichamagusha. Amen. The house must be in order. Indlu kumele ibe ngolungelelwano. Amen. Let's go back. Masibuyele umva. Mercy seat Isihlalo was sesichamagusha in the holies of holies. sasekungcwele kancwele. It was that meeting place. Kwakuyila ndawo yendibano. It was that meeting place Kuyila ndawo yendibano between God and man. phakathi kwaThixo nomntu. In the message Revelation chapter 4, chapter 5, part 1. Kumyalezo othi isitshilo sesihlanu isabelo soqala. Preached in 61:06:11. Shunyele ngo61:06:11. The prophet says something here from paragraph 63. Uthetha into apha umprofeti kusukela ku paragraph 63. Amen. He says something here. Uthetha into apha. He says, now Uthi manje we see that one of the great outstanding things I would like to bring to your attention to
into enye eyahlukileyo ebalulekileyo mfuna ukuzisa imbono zenu kuyo. Now we are getting to see what these cherubims were. Manje sifikele ukubona ubana ezikerubi zazizintoni. What these cherubims were. Ezikerubi zazizintoni. Says one of the great outstanding things I would like to bring your attention to Enye yezinto ebalulekileyo mfuna ukunizisa ukuze nijonge kuyo. was the living creatures Kwakuzizidalwa eziphilileyo. of the last part of the 4th chapter of Revelation, Ezesahlulelo sokugqibela sesahluko sesine sesitshilelo. which we also find in Ezekiel 1. Esifumana na kuEzekiel sokuqala. That John saw watching that Ark of the Covenant. Yohana azibonayo zijonge pha kulatsheyo umqophiso. Says, you remember how they were fixed, just like Israel in the march? Uyakhumbula indlela ezibekwe ngayo njengoIsrayeli ehamba. They had now on there was a face of the living creature. Esinye sezophana sisinobuso besidalwa esiphilileyo. You see, it was four of them. Zazizine. One was like a lion. Esinye sifana nengonyama. One was like an ox. Esinye sinjengenkabi. One had a face of a man. Esinye sinobuso bomntu. And one was like a flying eagle. Esinye sinjengokhozo olupaphayo. They had their eyes behind and in front Sazinamehlo ngasemva nangaphambili and within. nangaphakathi. Because Jesus is the same yesterday, today, and forever. Nguye izolo namhlanje They had to nangaphakathi. bring this revelation Ngomele on sisitshilelo what has already passed. kulento egqithileyo. Eyes behind, Amehlo on ngasemva what was happening. kulento eyisenzeka. Eyes within, Ngoku amehlo on what ngaphakathi. was to come. Lento eyisizoza. Eyes in front. Amehlo ngaphambili. Amen. Amen. Says, you remember Uyakhumbula how they were fixed just like Israel in the march? ukuba zazi bekwe kanjani njengoIsrayeli eseluhambweni. They had now on there was a face of the living creature. Kwakukho apho ubuso bezidalwa eziphilileyo. And we found out that these creatures were not angels Siyafumana ubona ezi zidalwa zazingezongilosi. with a capital A. No A omkhulu. They were not angels. Zazingezongilosi. Neither were they men. Zazingezomadoda. They were cherubims. Zazizikerubi. And we find them in the Old Testament with the ark. Siyazifumana kuTestament endala zinetsheya. We find them in the New Testament. Sifumana kuTestament entsha. And then we find them over in the coming of the Lord again. Sizifumanise kwakhona ekuzeni kwenkosi. And we are living in the coming of the Lord. Siphila ekuzeni And kwenkosi. we find them over in the coming of the Lord again. Sizifumane ekuzeni kwenkosi kwakhona. Cherubims guarding the mercy seat. Ikerubi zikhusele isihlalo sokuchamagusha. The mercy seat Isihlalo which no sokuchamagusha. one could approach Nabani na wengenokwazi kuza kuso. unless there was an atonement there Ngaphandle for that kokubana person. kube kuchamagushela kwakhe lo muntu. Only way was the sanctuary. Indlela enye nje kulamnquba. It was sprinkled of the blood. Yayifike yafefo ngegazi. Then it became the mercy seat. Yafika abasihlalo senxeba. But after the blood was taken off, Emveni kokuba igazi it lisusiwe. became the judgment seat. Wafika kwabasihlalo sesigwebo. Then we find this mercy seat. Sifumanise isihlalo As I senxeba. said, Njobe njilo. it has moved Sihambile 3 times. kathathu. It moved from heaven Sihambile sisuka emazulwini. to the mercy seat Sakwihlalo senxeba. that was on the Ark of the Covenant Esikwitsheyo in umqophiso. the tabernacle that Moses built Umnquba uMose awakhayo. in the wilderness. Enhlango. And the high priest Nombingelelo was omkhulu. going there Wayesiya pha. at an appointed time Ngexesha to libekweyo. meet with God Ukuyodibana noThixo. and to sacrifice for the people. Ukuze akwazi unikela It was ebantwini. a meeting place Kwakuyindawo between the yendibano. high priest and God. Phakathi kwempingeleli It noThixo. was there Kwakupha. where the presence of God was. Apho ubukho bukaThixo babukho. Then secondly, Esibini. it moved from there, Yasuka apho. from that tabernacle, Sasuka apho kulomnquba. into the heart of the Lord Jesus Christ. Saya enhlizweni yenkosi Jesu Kristu. Because he was Emmanuel, Inqaba wengu-Emmanuel. God with us, uThixo kunye nathi. God in flesh. Thixo senyameni. He was that lamb that Wayeyilamvana was taking away the sin. eyayisusa You isono. did not need now to slaughter a lamb. Onke inkosi ukubona ukuthela imvana Sprinkle the manje. blood in the holies of Fika holies. igazi kwingcwele Now kaNgcwele. Christ became that Manje lamb. uKristu wafika waba He was the yilamvana. fullness of the Godhead bodily. Waba yinzaliseko yobuthixo Mercy esenyameni. was found in him. Inceba yafunyanwa That's kuye. why he could tell the people, Yikho ekwazi ucela abantu. go and sin no more. Iya ungenzi isono Your kwakhona. sins are forgiven. Izono zakho Who zixolelwe. was this man Wayengubani le that could ndoda? even forgive sins? Owayekwazi nokuxolela izono. Mercy seat was in him. Isicelo senceba siphakathi He was kwakhe. carrying mercy with him. Wayephethe inceba kunye He naye. called the
woman ngoba that izintokazi was caught in adultery, eyayifunyene ikheqeza she deserved to yayifanele be killed, ukubulawa to be stoned. ukuqulutshwa The ngamanzi mercy seat was on kodwa earth. isihlalo senqeba Mercy sikuye seat was on earth. isihlalo senqeba And here sisemhlabeni the mercy seat apha isihlalo senqeba says, woman, bathi ntokazi ntokazi says the one who's got no sin, lo ungenasono cast the first stone. makaphosa ilitshe And he lokuqala starts writing something waqala on the ukubhala ground. into apha emhlabeni After the writing, brother, emveni kwala then mbhalo they started to leave. baqala ukuhamba ngabanye I don't ngabanye know when they were checking the writing. bejonga umbhalo They decided, I can't stand this. abona kuyimela I lena can't stand this. akwazi kuyimela They lena started to leave baqala ukuhamba until she was only left. wade washiyeka Then yedwa Jesus lifts up his head. yesu waphakamisa inhloko yakhe Amen. The only writing that he wrote, umbhalo omnye awubhalayo nje amen, before he wrote the book of Revelation, engekabhali incwadi he esithilelo wrote it on that side. wawubhala phaya And then esandini it was cleared again. waphinda wasuswa kwakhona And then he looks at the woman. wajonga la ntokazi Where are your accusers? bapha abatshali bakho They are all gone. bonke bamkile Says, I also wathi nam don't find sin. Don't condemn you. andikubeka ijala nam Go and sin no more. iya ungenzi Who sono was this man wayengubani kanti le ndoda that could pass judgment wayekwazi ukubeka umgwebo and forgive sin? axolele izono Mercy seat was in man. isicelo senxeba sasikuye Mercy seat was in a man isicelo senxeba sendodeni called Jesus Christ. ebizwa ubana nguyesu kristu Then when he went on the cross esemnqamlezweni and he died esifa and the Holy Ghost came on umoncwele weza the day of Pentecost, ngomhla wepentekoste mercy seat imhlelo senxeba moved from the heart of one man, sasuke enhlizweni yendoda Jesus enye Christ, yesu kristu to the heart of true believers, enhlizweni yamakholwa to the enene heart of many believers, enhlizweni yamakholwa amaninzi starting from Ephesus eqala efeso today kuzofikela in the namhlanje hearts of men. enhlizweni That's yamadoda why William Branham could yikho demonstrate uwilliam it. bram wayekwazi When there ukuyivelisa was a couple kukho isibini that was doing funny things in church, esasisenza izinto ezingaqhelekanga the enkonzweni voice told him, phimbo you lamxelela can do what you want. ungenza lanto But then oyifunayo he realized, kodwa qaphela I'm not the Elisha of old andingo-eliya wabesebandulo that could bring judgment owayengezumgwebo to those that were mocking him. kwabo bebemhleka I'm carrying mercy ndiphethe today. inceba I namhlanje can speak judgment to them, ngathi umgwebo kubo but I'm carrying kodwa mercy ndiphethe inceba because mercy seat is in the heart inqaba of icebo man. senginxeba sendodweni He yomntu looked at the couple and wajonga he said, isibini don't do it. wathi ningayenzi Amen. I forgive you. ndiyanixolela mna He did not say God forgives ngathi you. uthixo uyandixolela I forgive wathi you. mna ndiyanixolela Because mercy nxaba inceba was in the heart of man. yayisentliziyweni yendoda You see, Abraham speaks of the first throne, the second throne, and the third throne. umzalabram uthila ngetroni yokuqala nesibini nesithathu And he says the third throne is in the heart ethi of man, troni yesithathu isentliziyweni yomntu where mercy seat is. apho isihlalo senceba But then esipho we find kodwa zafumanisa these cherubims that we find in Genesis, ezi kirubhi ezifumanisa kugenesis that we find in Exodus, ezifumana kuexodu that we find in Leviticus, ezifumana kulevitiko we find them in Revelation again. sezifumana kwisitshilelo We kwakhona find them in Revelation sezifumana also. kwisitshilelo kwakhona When the seals were opened, amatshwini ayitshilwa when the seals were opened, amatshwini Abraham eqhekezwa speaks of them as the living creatures. zamabram uthila ngawo njengezidalo In the 4th eziphilileyo chapter of Revelation. kwisahlilo sesine So when it was sesitshilelo coming to the 5th chapter, kusiza kwisahlilo and sesihlanu the seals were open, amatshwini now eqhekezwa these cherubims came. ezi kerubhi zeza They were playing a big role, zazidlala indima enkulu amen, in guarding the mercy seat. ekukhuseleni isihlalo So sokuqhamagusha these cherubims, ezi kerubhi because the seals, inqaba amatshwina remember, in the book of Revelation, in the book of Genesis, encwadini egenesis when men fell umntu and esiwa was taken out of the Garden of Eden, wasuswa emyezweni the waseyideni cherubim stood there ikerubhi zama phaa to guard the way ukukhusela indlela back to the tree of life. ebuyela emthini wobomi But according to Revelation 2, kodwa verse 7, ngasitshilelo 2 umqolo there ngu-7 is a promise khona that isithembiso the overcomers esokuthi will be abeyisi given a right bazonikeza ilungelo to eat of the tree of life. elokutya kumthi Now, wobomi when the seals were open, amatshwini evulwa it was full redemption. kwakuuhlangulo It was olugqibeleleyo a way back kwakuyindlela to okubuva full redemption. ekuhlangulo Being okugqibeleleyo opened.
yavula by the opening of the seals. kuvula ngokutshilo kwamatshwina And when those seals were being lo opened, amatshwina etshilwa there were cherubims kwakukherubi that were coming. ezazisiza When the enemy utshaba was coming lusiza with the horse rider, nenkweli yehashi with the horse rider, nenkweli yehashi amen, there was a cherubim kwakukherubi combat that spirit. ukuze ichasane nalamoya And that cherubim nala kerubi would speak to the believers. yayithela namakholwa Says, come and see. ithi izani What nizobona was come and see for? kwayisithi izizobona It was ntoni revealing to the saints yayishila kuba the ngcwele scheme of the enemy. ubuqhetseba lo What tshaba the devil was doing. into utshaba And loluyenza what was going on. nalento And yayiqhubeka how to stand against it. ngendlela ukumisana kuma umisane nayo Because here there's a white horse rider. nasi inkweli yashe The emhlophe denominations thinks that's Christ. amahlelo acinga ubana ngukristu But come and see kodwa iza uzobona who really he is. ukuba ngubani kahle Come and see who is this iza man. uzobona ubana ngubani le And ndoda come and see what he's doing. uzobona into ayenzayo And how to stand against him. nokuma uchasene naye Amen. So those cherubims, ngakho eza those kerubi four anointings, eza ntambiso zone they were anointing the zasizintambiso 7 voices zingamaphimba sixhenxe of the 7 messengers wezithunywa ezixhenxe that were coming ezazisiza to give a message ukuze zinikeze umyalelo redemption, wokuhlangulwa so that the overcomers ukuze abeyisi can come back to the tree of life. bakwazi ukuza kwakhona kumthi wobomu And we can only come back singakwazi ukubuya nje qha to the tree of life kumthi wobomu through these cherubims. ngezikherubi qha I'm going to repeat it. ndizoyiphinda We can only come back singakwazi ukubuya nje qha to the tree of life kumthi wobomu through these cherubims. ngezikherubi So any ministry ngakho noluphi na ulungiselelo not under these cherubims olungekho ngaphansi kwezikherubi is not carrying any salvation. aluphathanga nsindiso Let that sink. mayizule loo nto Any mayenzule ministry naluphi na not ulungiselelo under these cherubims olungekho ngaphansi kwezikherubi cannot bring people alikwazi ukuzisa abantu back to the tree of life. kumthi wobomu Because kwakhona the tree of life ngoba umthi wobomu is guarded by the cherubims. ukhuselwe zikherubi So the ministry ngakho ulungiselelo needed to be under the anointing kwakumele ube ngaphansi of kwentambiso these cherubims. yezikherubi Amen. amen Because getting back ngoba ukubuyela to the tree of life kumthi wobomu is essential kubalulekile to live forever. ukuze uphile ingunaphakade Because it says when we eat of that tree, ngoba uthi xa sisitya kulaa mthi amen, we will live forever. sizophila So ingunaphakade we need the fruits, ngakho sidinga iziqhamo not of the tree of knowledge, hayi ezomthi olwazi Of good and evil. oluhle nolubi but we need the fruits kodwa sidinga iziqhamo of the tree of life zomthi wobomu to live forever. ukuze siphile ingunaphakade In the message, the anointed ones at the end time umyalezo othi abathanjiswa ixesha lokugqibela says, what is the fruit uthi yintoni isiqhamo of this tree of life? somthi wobomu That's paragraph 76. paragraph 76 Anointed ones at the end time, 65:07:25. abathanjisiweyo ngexesha lokugqibela Says, 65:07:25 what is the fruit? uthi yintoni isiqhamo And he's asking the fruit of this tree of life. ubuza ngesiqhamo somthi wobomu Says, what is the fruit? uthi siyintoni esi siqhamo Says the word. uthi lilizwi Fruit for the season. isiqhamo sesigaba Says that's what it is. uthi yinto esiyo They are teaching. imfundiso yabo The teaching of what? imfundiso yantoni The teaching of the season. imfundiso yesigaba What time it is. ixesha That's esikulo why we can't come with the teaching of yikho yesterday. singakwazi ukufuna uze nemfundiso yezolo That's not the fruit ayiso siqhamo of the tree of life. somthi wobomu The fruit of the tree of life siqhamo somthi wobomu is the teaching of the season. imfundiso yesigaba What time it is. ixesha esikulo Men's doctrine, imfundiso yomntu denominational doctrine, imfundiso yamahlelo says no. uthi hayi But God's word for the kodwa season. izwi likathixo eleli xesha That's the fruit siso that isiqhamo you need to eat on okumele utye to kuso go back to the tree of ukuze life. ukwazi ukubuyela kumthi wobomu God's word for the season. izwi likathixo eleli That's xesha why I say, yikho ndisithi if you are not under the anointing of this uma cherubims, ungekho ngaphansi kwentambiso yezikherubi amen, because it's them ngoba that zizo gives the anointing ezinikeza for intambiso the fruit of the season. eyesiqhamo sesigaba Because the first cherubim, ngoba ikherubi yokuqala the first cherub, kherubi lokuqala because in singular it's called cherub. ngoba isinye saso kubizwa kuthiwa ikherubi Yeah, the first cherub kherubi lokuqala was the lion. sesingonyama And that anointing nala ntambiso went to Paul, yaya kupawulos went to Irenaeus, yaya ku-irenius went to Martin. yaya kumartin They were preaching
preaching the gospel babeshumayela ivangeli with boldness. ngokuqiniseka. They were carrying a lion's anointing. Babephethe intambiso yengonyama. Polycarp, brother. Polycarp That man laa ndoda did not even run ayibalekanga when they nobaleka were looking for him. bemkhangela Did not even run. akabalekanga And nobaleka when they came for him, beziza he kuye treated them well, wabaphatha kakuhle made food for them, wabaphekela asked ukudya them to take a rest. wabacela ubana The baphumle. following day, Usuku he oluzayo went back to them. wabuyela Let's kubo continue with your business. waliqhubekani neshini lenu. They looked at him. Bamjonga You've been so kind to us. ubusiphethe kakuhle You've been kanje so generous to us. ubusiphethe We kamandi can't kanje do this to you. akwazi kuyenza le nto kuwe. We will say we did not find you. Siza bacela ubana sikufumenanga Just stop preaching what you're preaching. yeka nje ushumayela le nto oyishumayelayo. Says, man, Wathi madoda I'm too old to run. ndimdala ukuze ndibaleke I'm too mna. dignified to hide. Ndinenhlonipho ndihlonipheka I'm kakhulu ukuze standing with the ndibaleke. lion's anointing. Ndime ngentambiso I will yengonyama. not go back. Andizubuyela I will not umva. compromise. Andizuthoba Continue izinga. with your job. Qhubekani ngeshini They lenu. continued with their job, Baqhubeka brother. ngeshini labo He mzalwane. died for the gospel. Wafela But ivangeli. he was standing with the Kodwa lion's wayeme anointing. ngentambiso yengonyama. They could not shake him. Babengakwazi ukumshukumisa. From the age of Paul Kwisigaba sikaPawulos. till the end of the age of Martin Wathi wafikela kwisigaba sikaMartin in 606 AD, ngo-606 AD. there was that anointing Kwazala ntambiso of that first cherub, yala kerubhi the yokuqala. lion anointing. Intambiso yengonyama. Then in the times of Saint Columba, Ngexesha likaKolumba there was the second cherub, kweza ikerubhi yesibini which was the ox. ekwakuyinkabi. It anointed Columba Lathambisa uKolamba in Thyatira eThyatira in the dark ages, kwizigaba zobunyama which was the longest of the ages. okwakuzizigaba ezinde kakhulu kwizigaba zonke. It came from 606 to Yasuka 1520, ku-606 yafika ku-1520. 914 years. 914 years. It was the longest age. Yayisigaba eside The age kakhulu. of the dark ages. Isigaba sobunyama. Here was people Naba bantu under the voice bengaphansi kwephimbo of Saint Columba, who likaKolumba was anointed by owayethanjiswe the ox anointing. ngentambiso yenkabi. Those people Abo bantu could carry the burden. babekwazi ukuphatha They were imithwalo. killed for the gospel. Bafela ivangeli. Brother, women Abafazi that were pregnant ababekhulelwe were cut babesikwa while they were alive to take abesaphila the baby out. ukukhupha But insane. those people Kodwa abo bantu stood for the gospel. bamela ivangeli. Stood for the gospel. Bamela They ivangeli. labored and labored Basebenza in the basebenza anointing of the ox. bengaphansi kwentambiso yenkabi. Then came the age of the reformers, Kweza ke isigaba sabavuseleli. the age of Luther, Isigaba the sikaLuthela. age of Wesley. Isigaba sikaWesile. God Thixo sent the third cherub, wathumela ikerubhi which yesithathu was the face of a man. okwakuyibuso bomntu. Amen. It anointed Wafika bathambisa Luther, uLuthela, Wesley, Wesile, the reformers. They abavuseleli came, brother, beza with an mzalwane intellectual message. nomyalezo ohelehele. These were the men, Yayingamadoda lana. brother, that, a Bible iBhayibhili was printed even in their time. yafika yabhalwa ngamaxesha abo. They came to the age of the open Bafika door. kwisigaba secango elivuliweyo. These were the men that were educated. Yayingamadoda afundileyo. Luther was an educated uLuthela man. wayindoda He efundileyo. wrote his thesis Wabhala isifundo and came isifundo against sakhe. the Catholic Church. Weza ngokuchasene He nebandla was lasekatolika. anointed Wethanjisiwe with the man's anointing. ngentambiso yomntu. Amen. But came our day, Kodwa kwafikelela umhla wethu. came our time, Kwafikela ixesha lethu. came the most deceitful age. Kwafikelela isigaba esinolahlekiso God olukhulu. released the fourth anointing, Thixo wakhulula intambiso which was yesine. an eagle anointing. Okuyintambiso It yokhozi. anointed Malachi 4. Yafika yathambisa uMalaki 4. Gave him the prophetic insight. Yamnikeza ukubona Because he kwesiprofeto. was brought to the prophetic class of Ngoba people. wayeziswe ebantwini He came with besiprofeto. the flying eagle anointing. Weza nentambiso yokhozi That's why oluphapayo. today Thixo you namhlanje don't need intellect. azidingi You don't buhelekele. need education. Awudingi imfundo. Get the message. Ufumana You need umyalezo. the prophetic insight. Udinga ukubona That's kwesiprofeto. why, brother, Yikho they mzalwane. come to the message. Beza kumyalezo. Stay for 10 years, Bahlala iminyaka elishumi. 20 years, 20. and they leave Bemke. because they are looking at it Ngenqaba with the ujonge. man's anointing. Ngentambiso When yomntu. it needs Wena udinga. equal anointing Intambiso with the yokhozi. prophetic insight. Nokubona kwesiprofeto. Neliso They lokhozi. stay for Bahlala 40 years iminyaka and ngu-40. leave Bemke.
bani ke Because they are offended. ngenxa yoba bakhubekile Seeing an error there. bebona impazamo Seeing phaa something bona there. into phaa Brother, mzalwane according to the man's anointing, ngokwentambiso yomntu you can't explain it. awukwazi They kuyicacisa can't catch it. abakwazi But kuyifumana the eagle anointing, kodwa intambiso yokhozi prophetic insight, ukubona gets to kwesiprofetho see it. kuyayibona And these cherubims lezi kherubhi in Genesis 3, kugenisa lo sesithathu they were keeping the way zazigcina indlela to the tree of life eya kumjobomo that people may not get there. ukuze abantu bangafiki But phaa today, kodwa they are namhlanje pushing people. zitshala abantu They are taking people zithatha abantu back to the tree of life. zibabuyisela kumjobomo Back to the tree of life. emthini wobomo By the flaming sword. ngehlelo The livuthayo revealed word of izwe the hour. litshiniweyo leyure Eating in the fruit ukutya kwisikamo of the tree of life. somjobomo Which is the teaching of the season. okuyimfundiso yesigaba When these cherubims are there. ezi kherubhi xa zipha When these cherubims are there. ezi kherubhi xa zikho Then the Shekinah glory is there. nozuko lukathixo lukhona Where you find these cherubims, apho ufumana khona ezi kherubhi you find the Shekinah glory. ufumana nozuko lukathixo Amen. That's why even the ministers yikho nabalungiseleli under these cherubims, phansi kwezi kherubhi they must be anointed kumele bathanjiswe to reflect the light of the Shekinah glory, ukuze babonakalalise ukukhanya kuwo kozuko to lukathixo reflect God back to the people. ukubonakalisa uthixo wakhona They ebantwini must carry the anointing kumele baphathe laa ntambiso that will reflect God ezowubonakalisa uthixo back to the people. ebantwini kwakhona Amen. They are here balapha so that we may get back ukuze sibuyele to the tree of life. kumjobomo Let me wind down. mandizame ukuyisonga Let me wind down. ngizame ukuyisonga I'm going to read this quote. ngizofundisa isicatshulwa Revelation chapter 4, sitshelo salolo sesine looking at part 3, sijonga kwisabelo sesithathu 61:01:08. 61:01:08 It's a scripture is written in paragraph 282. sisibhalo asifundayo kuparagraph 82 He says there, I'm going to take it from the middle. uthi phana ndizoyifundela fundisa phakathini So he drove out the man, ngakho wamtshala umntu ngaphandle and he placed at the east of the Garden of Eden wabeka cherubims wabeka ngasempuma emyezweni wase-edeni ikherubhi and a flaming sword nehlelo elivuthayo which turns every way. elijikeleza amahlangothi onke He's quoting Genesis 3, ucaphula ugenesis sesithathu 24. inkolongo 24 He says he placed man. uthi wabeka umntu He placed at the east of the Garden of Eden. wambeka ngasempuma yase-eden No, he placed at the east of the Garden of Eden wabeka empuma yase-eden cherubims ikherubhi and a flaming sword which turns every way. nehlelo elivuthayo elijikeleza amahlangothi onke Prophet said, see, umprofethi uyabona the four beasts. izidalwa ezine Says there's only four ways you Uthi- can go. kukho indlela ezine nje ungahamba ngazo East, north, west, and south. empuma entshona nasentla nasemazansi Says these cherubims uthi esikherubhi had a flaming sword zazinehlelo at the elivuthayo gate of the garden esangweni to lasemyezweni keep the way of the tree of life. ukuze zigcine indlela eya kumthobomo Because if a man ever got hold of the tree of life, ngoba uma umuntu ethe wathabathela kulaa then mthobomo he could live forever. wayengakwazi ukuphila ingunaphakade Don't fall short of getting hold of the tree of life today. ungasileli ukufikelela kulaa mthobomo Eternal namhlanje life is in that tree of life. ubomo ongunaphakade bukulaa mthobomo Living forever is in that tree of ukuphila life. ingunaphakade kukulaa mthobomo Says, and these cherubims, uthi ezikherubhi first mentioned, ziqala ukuthilwa was ngazo placed at the east gate of the garden, zabekwa esangweni lasempuma emyezweni going four ways. ohamba indlela ezine He says, I should have made that a little different from that. uthi bemfuna ukuyenza loo nto yahluke kunaleyo I can't do justly to God's orders andikwazi ukwenza ubulungisa and kwindlela things like zikathixo that, kunento ezinjalo so that you will know what I mean. ukuze niyazi into endiyithethayo He's probably showing them the uzama ukubabonisa some, in a graphical, in a diagramical way. kumfanekiso othile Says, there is the Garden of Eden. uthi nankuya umyezo wase-eden This is the gate right here. nali isango apha Opens up here, liyavuleka apha swings out. livulekela ngaphandle
I don't know how he's throwing words. I'm not even trying. andazi uba wayezobe kanjani To put andizami it. nozama ukuyenza ibe But ngumfanekiso get a wuni. picture as he's explaining it. Kodwa zama ukufumana umfanekiso walento ayithethayo. This is the gate right here. Opens Nali up, isango apho liyavuleka, swings out. liyavulekela And ngaphandle. at this gate, Nakweli sango there was cherubims. kwakuikerubi. Cherubims. Kerubi, And remember, khumbula, it doesn't say a cherubim ayuthi ikerubi enye or a cherub. okanye It ikerubi. said cherubims. Ithi ikerubi. Cherubims was placed here to guard what? Ikerubi zabekwa apho uze zikhusele ntoni? The tree of life. Umntu obomi. That's what they was to guard. Yinto omele ziyikhusele. The way of the tree of life. Indlela eyobomi obunaphakade. That's what they was to guard. Yinto omele That ziyikhusele. people may not get Ukuze abantu the bangafiki way of the tree of life. kwindlela yobomi He says obunaphakade. the way. Indlela, Who's the way? ngubani indlela? A brother says Jesus. Umzalwane uthi uYesu. Where is he reflected from? Ubonakaliswa usukela phi? He is in the holy place. Ukwindawo engcwele Here kangcwele. at the cherubims. Apha kwikerubi. Jesus is the way. uYesu indlela. Nobody comes to the Father Akekho umuntu oza but kubawo by him. ngaphandle He says, I kwakhe. am the way, Uthi ndimi the indlela. truth, and the life. Nyaniso nobomi. He says, now watch. Uthi manje jonga. Put all this down. Zama uyibeka yonke lento Here is the ezantsi. holiest of holies. Nansi ingcwele kangcwele. Holy of holies. Ingcwele kangcwele. This is the holy place. Yindawo engcwele And lena. here is the sea. Nalu ulwandle. Here is the light candles. Nazi iziphatho zizibane. The seven that reflect the light from here. Ezixhenxe zibonakalisa ukukhanya usuka apha. And in here, and in here, and in here. Nalapha. What are they reflecting? Zibonakalisa ntoni? They are guarding and reflecting with the fire of God the way of the tree of life. Zikhusele zibonakalisa ukukhanya kozuku lukaThixo kwindlela eyomntu ongunaphakade. The fire of God Umlilo kaThixo is the word of God. ilizwi likaThixo. So they are guarding Ngakho zona zikhusele and are reflecting with the fire of God, zibonakalisa kwakhona ngalomlilo kaThixo. giving the understanding of the word, Zinikeza ukuqonda the kwelizwi. way to the tree of life. Indlela eya kumntu See, obomi. it can come over here. Yabona ayikwazi ukuzapha. Presbyterian seminary Imfundo or a Pentecostal seminary. okanye isikolo It's seBhayibheli got to sehlelo come from the holies of holies, kumele iphume kwingcwele kangcwele. reflecting that light Ibonakalisa from kwakhanya the cherubims. okusuka That's why I kwikerubi. tell you today, Ngifuna ukucela namhlanje outside the anointing of those cherubims, ngaphandle kwele ntambiso you yezikerubi can't get the reflection of that awukwazi light. ukufumana ukukhanya You can't get the kokukhanya. Shekinah glory. Awukwazi ukufumana uzuku lukaThixo Outside the anointing of those ngaphandle cherubims, kwentambiso there's yezakerubi. no redemption. Akho There's kuhlangulwa. no salvation. Akho We sindiso. need those cherubims Sidinga ezakerubi for salvation ukuze today. sifumane usindiso namhlanje. And you notice, Uyaqaphela these cherubims that John saw here ezikerubi uJona azibonayo apha must have been interested zazinomdla in keeping the tree of life. ekugcineni umntu obomi. So they must be interested in human beings. Ngakho zinomdla ebantwini. Or read Genesis. Okanye ufunda uGenesis. Back to Genesis again. Ubuyela uGenesis They wakhona. kept the tree of life, Zaziphethe umntu obomi. guarded it, Zawukhusela the way of life. indlela yobomi. The way of life. Indlela yobomi. How is the way? Injani indlela? Jesus said, Yesu uthi I am that way. ndimi la ndlela. I am that bread Ndimi esasonka that come out of heaven. esasuka If emazulwini. a man eats of this bread, Umuntu xa esitya he esisonka will live forever. uzophila ingunaphakade. Now there is a way back to that tree of life. Nanso ke indlela eya kumntu There obomi is a way unaphakade. back to that tree of Ikhona life. indlela ebuyelayo kumntu obomi You get unaphakade. it? Yayifumana? Now at this, I want to show now Manje ndifuna ukubonisa manje. and make this sure. Ndiyenze le nto It's iqiniseke. an altar. Sisibingelelo. Now this must have been an altar Manje at the lena- Garden of Eden. Kwawusisibingelelo pha emyezweni yaseYedeni. I tell you why. Ndiyakucela ubona Do kutheni. you remember Uyakhumbula? both Cain and Abel uKayini noAbel come up here to worship? beza apha bezonqula. So that shows Ngakho iyabonisa loo that nto God's altar ukuba isibingelelo was sikaThixo moved and sasuswa set here at the Garden of Eden. sabekwa apha emyezweni And yaseYedeni. the only way back to Eden Nendlela enye eya eEdeni is by the altar. iza Here ngesibingelelo you sakho. are again, Nanko ulapha back to khona. Eden Ubuyele eEdeni through the altar. ngesibingelelo. And they were to keep that way. Kwakumele bagcine la ndlela. Guard it. They Bayikhusele. couldn't get back there Babengenakwazi ukubuyela pha until this altar kude kuthi esibingelelo was covered with blood. sigqunywe ngegazi. The way back there Indlela ukubuyela pha was by the blood. yayingegazi. The way back there Indlela ukubuyela pha was by those cherubims yayingenye indlela reflecting yezakerubi. through the fire of God, Zibonakalisa ngomlilo the kaThixo. Shekinah glory of God.
usuku lukaThixo Amen. Taking us back zisithabatha to zisibuyisela the tree of life. kumthi obomu. So we find these cherubims Ngakho sesifumanisa were izikerubi there in Genesis. I'm zazipha closing. kuGenesis ndiyavala When man fell, umuntu esiwa and we find these cherubims siyasifumanisa izikerubi were there in Revelation zazipha kwisithilelo when man is redeemed. umuntu xa ehlangulwa. So the way back to God Indlela ebuyela has kuThixo to do with these cherubims. inento yokwenza nezikerubi. The way back to God, Indlela ebuyela kuThixo amen, and that mercy seat of God lesa sihlalo sinceba has come sikaThixo now sizile to be manje in the hearts of man. ukuze sibe senhlizweni He yabantu. says now, Uthi you manje are the living tabernacle of niyiminqubo the ephilileyo living God. kaThixo ophilileyo. And David says, NoDavide uthi God is a God Thixo nguThixo that dwelleth between the cherubims. ohlala phakathi He kwekerubi. dwelleth between the cherubims. Uhlala phakathi Where kwekerubi. does God dwell? Thixo uhlala phi? Where does God dwell? Uhlala phi uThixo? In the heart of man. Enhlizweni What yomntu. are those cherubims guarding Zinto then? lezakerubi The mercy zikhusela seat now Isicelo senqaba in the manje. heart of man. Enhlizweni What yomntu. are they guarding? Zikhusela They are ntoni? taking man Zijabatha umntu. back to Zimbuyisela the tree of life. kumthi obomu These kunaphakade. cherubims are Ezikerubi always connected zihleli with the ziqhagamshelane mercy seat. nesihlalo They are senxeba. connected with Zichumane the way nendlela back to the tree of life. ebuyela kumthi That's obomu. why today Yikho we namhlanje need the anointing sidinga of intambiso that cherubim, yezakerubi. the eagle anointing, Intambiso to yokhosi get back to the way. ukuze sibuyele elizwini. And we thank God Siyambulela uThixo for the man that ngamadoda was anointed, ngendoda for eyathenjisiwe a man that was anointed ngendoda with eyathenjisiwe that eagle anointing. ngala ntambiso And he yokhosi opened the word yafika yavula ilizwi so that we may go back ukuze sikwazi ukubuyela to eat the fruit ukuyotya of kwisiqhamo the tree of life somthi wobomu and get eternal life. sifumane ubobomu kunaphakade. And the ministers of today Nabalungiseli must sit banamhlanje under that kumele anointing. bahlale phansi kwala We can preach ntambiso. a denominational Asikwazi message. ukushumayela umyalezo We wehlelo. can preach a Pentecostal Asikwazi message. ukushumayela umyalezo There's no womoya. Shekinah glory light to reflect Akukho there. usuku lukaThixo lukhanyisayo That's phaa. why the prophet says Ikuprofeta it will esithi be the divinely revealed kuzoba mystery zizifihlelo truth ezijhile ngokobuthixo comes and helps the bride ezizonceda umtshakazi to tend the heart of the believers. ukuguqula inhliziyo zamakholwa. And we thank God Siyambulela uThixo that it is in this hour ukuba kukule yure that He gave us a prophetic apha ministry. sinike khona It ulungiselelo is in this lokomoya. hour Kukule yure that He took people abathi abathe khona that He abantu can open Himself to, akwazi ukuzitshilela uzivula kubo so that ukuze it can come to fulfillment ifike izaliseke where He says, into ethi upon this rock phezu kweli I lwalwa will build my church. ndizolakha ibandla lam. Upon this revelation Phezu I kwesitshilelo will build my church. ndizolakha ibandla And the lam. gates of hell Namasango shall esoko not prevail against it. soze That's aloyise. why the prophet says Ikumprofeta esithi revelation is very important. isitshilo sibalulekile. It means more to you Sithetha kaninzi than kuwe even your supper, ngaphezu kwesapari than yakho, even your meal. ngaphezu kokutya kwakho. Revelation means more to Isitshilo you sibalulekile than your kakhulu job. ngaphezu komsebenzi It wakho, means more to you sibalulekile than kakhulu what this world can ngaphezu offer. kwale nto ongayinikezwa lihlabathi. We overcome Soyisa by revelation. ngesitshilelo. And by that, Ngaloo nto we have been given the key sinikezwe isitixo of heaven. samazulu. Let us bring heaven on earth. Masiziseni izulu emhlabeni. Brother, Mzalwane, let us do damage to the masenzeni kingdom of hell. ukubhodama kubukumkani And bothaba. Satan NoSathane is bringing up a hell. uziza izoko. Let us live a life Masiphilele ubomi so dedicated, obokuzinikela, so given, bokuzilahlela. handed over Sinikele to the gospel of the Lord Jesus Christ. kwivangeli kenkosi Yesu Let Kristu. us live a life Masiphilele ubomi not of coming to church, hayi bokuze enkonzweni, not of just coming to hayi church, bokuze enkonzweni but a ngha, life kodwa ubomi doing maximum damage bokwenza umphodamo to omkhulu the kingdom of hell ukumkani by bezoko bringing heaven on earth. bokuziza izulu emhlabeni. Let us live a life Masiphilele of ubomi service to the Lord, bokusebenzela uThixo, of living for the Lord, bokuphilela of inkosi, walking with God, bokuhamba kunye nenkosi, because that opening ngoba has okwakuvuleka been opened for us. kuvulelwe thina. Heaven is on earth. Izulu liphezu komhlaba. I don't care Andikhathali if sin may come like a flood. noba isono sizingenza Heaven is njengesikhukhula, on earth. amazulu I asemhlabeni. don't care Andikhathali if the furnace noba darken the sun inzonzobili ngenze ilanga lingabonakali, and darken the atmosphere. ngenze isimo sezulu Heaven simnyama, is on earth. izulu Gates lisemhlabeni, of hell amasango won't esoko prevail against it. soze asoyise. We are carrying heaven with us. Siphethe amazulu kunye And nathi. remember what Daniel Khumbuleni says. uDaniel ayithethayo, Remember what he khumbuleni says. uIsaya Heaven ayithethayo, is too rude. amazulu ayalawula, Heaven is too amazulu rude. That's ayalawula. what Daniel tells Yinto us.
wadala sicela And we yona are here silapha with the rulership of heaven. nolawulo lwasemazulwini The sin may come in like a solo flood, singanjengezikhukhula but there is a standard kodwa sikhona isilinganiso heaven that is sasemazulwini raised against sin. esinyuswa sichazelwe Because lesono the mercy seat ngoba isihlalo is senqeba guarded by the cherubim sikhuselwa zikherubi right in the hearts of men. pha enhliziyweni We have zabantu access to the sinokungeniswa tree of life kumtho again. phambi kwakhona God bless you. Thixo Let's nisikelele give God the hands of Sithole praise. Thixo izandla Let's rise to our feet phakame ngenyawo zethu as we thank Him this morning. simbulela ngale Let us kusasa worship Him. Let masimdumiseni us pray unto Him masithandazeni in kuye your own way this morning ngendlela yakho ngale as kusasa we thank Him. simbulela Amen. For speaking to our hearts. ngokuthina nenhliziyo Come on, zethu pray to Him in your own way. thandaza kuye ngendlela Worship yakho the Lord. dumisa inkosi Amen. From the bottom of your suka heart. enhliziyweni yakho We thank you, Father. We thank you, Lord, for your word that you are opening to our eyes, that we may walk in the light, such a beautiful light. Heavenly Father, that we can put our trust in you, for you careth for us. Thank you for this morning. Thank you for this day. Thank you for your message. Thank you for Malachi 4, Lord God. Thank you that, Heavenly Father, you remembered us and you chose us to live in this hour, that we may be able to stand for you and walk in your ways. Bless the people here, Heavenly Father. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray for the Queenstown believers. Oh, Lord God, that you may bless Pride Age Christian Assembly, Pastor Pumzile, and the saints on that side, oh Lord. We bring them before you, Father, that you may bless them in your own very special way. Heavenly Father, thank you for your children that are here. Thank you for your love, your mercy, your grace. Oh, Heavenly Father, that we can come to depend and trust in you. Be with us, oh Father. Bless us, oh Lord. We are depending on you. Where can we go, Father? This message is the only hope that we have on the face of this earth. We are not trusting in politics. They are failing and crumbling. We are not trusting in the rulers of this world. They have failed, oh Lord. We are not trusting in the economy. It is failing us, oh Father. We are not trusting in the health system. Heavenly Father, Lord God, it is failing. But you alone as the words of eternal life. You've given us the message that is the only hope that we have on the face of this earth. We say thank you, Lord, that in this hour you've given us that eagle anointing, living in this eagle age. Thank you, Father. We give you praise. We give you honor. We give you glory. We magnify and glorify your holy name. Thank you for the prophetic insight, oh Lord, that you've given the prophetic class of people. We love you. We adore you. Hear the prayers of your saints, of your people, Lord God, as they are praying to you. Bless them, Father, and answer them, O Lord. We praise and glorify your holy name. In Jesus' name, amen. Amen. God bless you, saints. Kansikele bangcwele Let's give God one more hands of praise. siqhobele uThixo izandla kwakhona Amen. Let's sing that song, I lay my life before you. sicule elaculo lithi ndibeka ubomi bami Jesus, I adore you. Yesu ndiyakuthanda. Do we have that one there? So just be faithful, sister. Amen. So just be faithful. If we have that one, I would like us to sing that one. Amen. Believe his word. Stay with the message that you have heard. If we've got that one, Uma sinalo Elia we will try that one. sizawuzama lona. Amen. Is it there? It's not there. Hey, we don't have songs here in this songbook. We asked this one, it's not there, and that one is not there. I will sing it from my head. In these days of trials, so near the
men's hearts are failing and filled with fear. We know the end time is surely here. So just be faithful. Believe His word. Oh, stay with the message that you have heard. Oh, listen to His prophet, His message. Walk in the light when you started. In every church age, in every church, started shine, to help God's people, hear truth to find in this last church. A star shines bright. So friend, receive it. Walk in the light. So just be faithful. Believe His word. Stay with the message that you have heard. Listen to His prophet, His message. Walk in the light when He started. Do not be fearful. Do not be fearful. Or filled with dread. Your prophets sleeping. Your prophets sleeping. Here is no day. The bride is waiting. Now for that voice. And in this hope, we can now rejoice. Oh, let's try the last verse. His word of promise. He gave the bride from His white charger. The prophet cried. Yet one more time, shout. I ride this train. Thus said the Lord. Can never fail. Can never fail. So just be faithful. Believe His word. Or stay with the message that you have heard. Who lives through His prophet, His message. Walk in the light when He started. Let's give the Lord the hands of praise. Amen. God bless you. Can I get my phone there? Just a bit. Amen. Amen. God bless you. Kantsikelele. Amen. Brother Bongile, can I get my phone? Ngicela nje ifoni yami. We thank the Lord. Siyayibulela inkosi. Amen. We give Him honor Simnikeza usuko and glory. nembeko. He deserves all the honor. Ufanele imbeko yonke. He deserves all the glory. Ufanele usuko lonke. Just the announcements for the announcements for the week. Izaziso zeveki.
We are going to Stellenbosch this afternoon. Siya eStellenbosch ngale mini namhlanje. Amen. And then we are back here on Wednesday. Sizophinda sibuye kwakhona ngolwesithathu. As I mentioned, Njengoba benitshilo, we are going to be having a visiting minister. sizobe sinomlungiseleli osindwendweleyo Who's gonna be with us here. ozobe kunye nathi apha. And we were under expectation Singaphansi kolindelo kakhulu that God will visit us ukuthi uThixo wasindwendwele and speak to us athethe kunye nathi in a special way. ngendlela ekhethekileyo. It's Pastor Victor Msoya. Ngumaliso Victor Msoya, He's from Dar es Salaam, Tanzania. uphume Dar es Salaam, Tanzania. Amen. So let's be here in time. Ngakho masibeni lapha ngexesha. We're going to start the normal time. Soqala ngexesha eliqhelekileyo. Amen. And then next week Kule viki ezayo on Sunday, we're going to have the communion service. ngecawe sizoba nesidlo somthendeleko. So let's come ready for the communion service. Masize silindele isidlo somthendeleko. We're going to have the parents meeting that we said we're going to have. Sizobe sinomhlangano wabazali ebesithe sizoba nawo. We don't want to mix it with that communion service because it will mean we just have the whole weekend here. Asifuni ukuxuba nezinto ezininzi ngoba asifuni kuba kwiviki yonke silapha. So we want to Phela have viki it on the yonke 29th of this month. Sizokuba nawo nge-29 yale nyanga. On the 14th of June, Nge-14 kaJune there are services in Eastern Refer Assembly. kukho inkonzo kwibandla leEsterrefier. There is a building dedication. Kukho isakhiwo esinikelwa kuThixo. So you are invited Ngakho limenyiwe on Friday, 7 p.m. ngolwesihlanu ngensimbi yesihlanu. Friday, the Emveni kwemini. 14th of June, 7 p.m. Ngolwesihlanu ngo-5 Go 7. ngo-7 The 14th of June, nge-14 kaJune it will be the normal service. kuzobe inkonzo eqhelekileyo. And then on Saturday at 11 will be the youth service. Ngomgqibelo emini ngo-11 izobe kuyinkonzo yolutsha. So you are invited there. Ngakho nimenyiwe pha. May God bless you. uThixo makanisikelele. Amen. We'll ask Brother Sam. Socela umzana Sam He's going to come and sing one or two songs uzosiculela iculo libe linye okanye bababini and then close in the word of prayer. avale ngezwi lomthandazo. But may God bless you. uThixo makanisikelele. I think I've announced everything right. Ndicinga I ndiyazi think yonke I've said everything. kanti ithethile Yeah, yonke. so may God then richly bless you uThixo makanisikele ngojebuleyo. as Brother Sam is going to come forward. Amen. Umzana uSam ezoza phambili. He can come forward. Ingeza ngaphambili. Tamemeza kuYehova Dandisencingwe wandinceda yena wandibeka endaweni Ukuthemba kuYehova nokuphepha
umemezako Uyoba Sipeti vangeli timbezinye apa vangeli lisha Sipeti vangeli timbezinye Oh, siphethi vangeli nsimevezinye hamba vangeli Oh, siphethe yona siphethe yona insimevezinye hamba vangeli litsha hamba vangeli hamba vangeli Hawame Oh hamba vangeli Hamba vangeli lisha Hawame Hallelujah. Let us clap the hands of praise. Amen. Glory to his wonderful name. Amen. Makasiku langu miti tina sihamba ngomoya. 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 Tina sihamba ngelizwi. Tina sihamba ngelizwi. Tina sihamba ngelizwi. Tina sihamba
Blessed be the name of the Lord. Abo banesithilelo ke bazawuyazi le ngoma uba iculwa xa kuthini. Masithobiseni inhloko zethu. Blessed be the name of the Lord. Bawethu olungileyo isewe Nkosi yethu uYesu Kristu. Lord Jesus Christ siyabulela Thixo emva kwemini nje. Moya ngcwele Nkosi amandla msindisi omntu sivulela indlela. Thixo olungileyo umsindisi omhle yakulamthubu. Bawona amandla msindisi omhle xa kwakuvaliwe Nkosi. After the sin Nkosi amandla egadini yase-Eden. Bawona amandla msindisi omthi cherubim Nkosi manje uvala. Siphathe ikrele Thixo olungileyo Nkosi ungabikho bani Nkosi uyakuyungena phaa kulaa mthi. Kodwa Nkosi amandla msindisi omhle emveni kweCalvary. Thixo olungileyo emveni ko-1963. Lord Jesus Christ, we are able Nkosi amandla to take the book. Bawona amandla msindisi omhle kulapho kho Nkosi ubomi khona. Jehovah Nkosi amandla, in this afternoon Lord God, siyabulela Thixo olungileyo, where shall we go? Because Nkosi the living God, the living word, bawona amandla msindisi omhle is you. Bawona amandla msindisi omhle akusekho mntu unokuphilisa omnye umntu Thixo olungileyo kweli xesha. Akusekho sikolo sinokuphilisa umntu kweli xesha. Akusekho Nkosi amandla zithethe nemfundiso ezinokuphilisa umntu kweli xesha. Koko Nkosi amandla izwi lakho kuphela. Jehovah Nkosi, bless everyone Nkosi amandla msindisi omhle. Njengoba Nkosi amandla msindisi singafana noKleopa sithi Nkosi inhliziyo zethu bezingavuthi na uxa bethetha nathi mzali Nkosi amandla. Ilanga Nkosi elitshonile Thixo lenceba mzali. Bawona amandla msikufutshane Nkosi phambili kunoba saqalayo Thixo olungileyo. Zonke Nkosi amandla msindisi omhle iziprofeto. Bawona amandla msindisi omhle ziyazikhawuleza ukuzaliseka njengexesha Nkosi moyingcwele ukuza kaYesu Kristu. Bawona amandla ukuzalwa kwakhe apha emhlabeni Nkosi amandla yinzaliseko yesiprofeto. Ukukhula kwakhe Nkosi amandla msindisi omhle abonakala Nkosi etempileni eminyaka eyi-12 yinzaliseko yesiprofeto. Thixo olungileyo msi kodwa kathi xa kufikelela Nkosi amandla at the age of 30 up to 33 Nkosi amandla zaqupha Nkosi iziprofeto ukubaleka Thixo. Bawona amandla msindisi omhle incwadi Nkosi icumbululeka. Yiyo loo nto Nkosi amandla xa eqondisa Nkosi kubafundi ababini athi nithe matsha nje Nkosi amandla zindaba zini nithetha ngazo. Bawona amandla batyhilele Nkosi amandla msindisi omhle incwadi ezama ukutyhila ngaye Thixo olungileyo Nkosi ukusukela kwincwadi zendumiso nakwincwadi zabaprofeti Nkosi kubhaliwe ngaye. Bawona amandla ekwenzalisekweni yesiprofeto. Lord Jesus Christ, moya ngcwele Nkosi amandla each and everything Nkosi that we see. Bawona amandla in this age Nkosi amandla it shows us. Bawona amandla msindisi omhle Nkosi okwathethwayo Nkosi ngabaprofeti. Yona iBhayibhile Nkosi amandla ithi nakhelwe phezu kwesiseko sabaprofeti kunye nabapostile Thixo olungileyo. Bawona amandla amakhulu siyakuthandaza ke Thixo in this afternoon. But touch every heart Nkosi amandla xa kuyoStellenbosch. Moya ngcwele Nkosi amandla balungiselele Nkosi amandla into abaza kuyitya kwelaa cala Nkosi amandla egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Ubuyisele Nkosi amandla kobrasivu Thixo olungileyo malusi welibandla Nkosi enceba xa Nkosi amandla engalali babhizi Thixo olungileyo lungiselela Nkosi amandla abantwana bakho banguThixo Nkosi umsikelele Nkosi amandla msindisi omhle kuzo zonke directions both spiritual and physical Nkosi angasweli into khona ukuze Nkosi amandla azoba nawo Nkosi ukustenda behind this pulpit for your children. In the name of our Lord Jesus Christ we pray. Amen and amen. Hallelujah. Singachophani phansi. Obra bongela zama usikhupha. Kutsho nje stand my sister. Ezokulela.